Tangkal. Adi déwék tuh. Ngenehang wiarané ané nibéhin guminé ané kawewabani déwék. Dini di jagat Swarnakara Dwipa. Karas-ras panjak kakebiaparan. Ada musuh sakti madurgama, marupa raksasa, madan I Rada Sungsang. Jeg ngongos di tongosé sukil. Di kawah Goh Maya Cahra Giri Karang Gamping. Akuda kadén suba panjaké ngemasin mati. Jeg ilang tan kacerita. Da raosang mabubuan. Kambing, sampi, céléng, bébék, bolong. Jeg telah di tetadahan I Raksasa. Tuh ané ngranang panjaké di penepi rarud ka maka gunung. Néné-néné déwék suba nyobiahang masang pangumuman marupa baliho. Jeg suba mapasang di perempatan, di tongosé ramé, surat kabar, televisi, Instagram, Facebook, YouTube, jeg masih dadi berita mainstream. Ngadakang swayambara, nyén jeg nyidang ngalahang tur ngamatiang I Raksasa I Rada Sungsang. Sing ngitungang kulit, sing ngitungang warna, sing ngitungang status sosial. Ané angkat mikolihang kawijayaan mukti jayanti, jeg kalangga mantu. Gumi Swarnakara Dwipané, mai boh pianaké déwék. I Cening Ayu Galuh Ajeng Kemala Winaré, dadi toh. Maka pendamping madeg dang pati malinggih di singasana keraton Kastila Manik Ratnan. Yén begitu sing luung. Yéning mati amah raksasa, nika tiang tan tanggung jawab. Tiang nak mati sané menang kemanten, pacang aturin tiang piala jayanti. Yén wénten nasa milet masayambara, sané sampun marabian, rundingin dumun ajak rabi, yé. Karena yén pacang milet swayambara tiang, pilihané wantah kekalih. Yéning menang dadi raja, yéning kalah mati amah raksasa. Dah. Udah déwék ngemel-mel pedih, ah. Kala jani sing ada panyeroan bangun. Kéweh déwék tua, ngancan rered pangubaktian panyeroan tekén linggih déwék dini. Yén omongan pelih, yén orin nungkasin, yén sambatin pedih. Nah, kaliunan munyin iya, eh. Sing bang apa déwék beneh. Yén bes keras, melaé apa ya nagih. Cara janiné nak kéweh ngalih pembantu. Néné ngelah panyeroan andel. I Kenyir ngajak I Kenyut. Iki jeg ada lakon, no. Nyet, Nyut, bangun, eh. Cegedeng ci basang, eh. Aduh, aduh, aduh. Nyén to nak, kali jani suba dagang asongan né matanja. Gelar-gelar di margané. Aduh, jeg siap kan bungut malu kan metut. Nyén nak nunung tugang ipian, sing toang metut deh yang nang boleh konser ibu sanjo di PKB. Aduh, Déwa Ratu, ramé né. Cek jani pegelilu awak yang metut. Are, cek di umbara bungut né ngomong, nah. Benjap tengayan buin bedik mai. Nénéné Bagong Biang nak nu melingkuh ngelengkis. Metut ja buyut. Yén kanti matangi ja, bisa ngeleteng bol metut makecotan, yé. Wah, misi bol makecotan. Gelah, né, gelah. Nah, juang, Bayan. Nak mula gelah, metut deh. Cang sing dot, Mayan. Aduh, cang kabubuk malu, nah. Cang golek. Ya, cang gawat ngeraos. Bagong Biang, gelah. Jangan hong bohong lu ngorang-ngorang Bagong Biang biang. Tok lo kotokan sampean, tak yo. Mabur mulih ngaryanin ngwedang, tangiang raga dumun nyeduh kopi. Apa ya petangé kenyar nglantur? Lautang sayaga kenyar-kenyur. Jantos, jantos, dumun Tu Biang Cantik. Sabar. Duh, gelis. Aduh. Wéh, tunas. Berangkat. Jadi tinggal ngomong, ya. Aduh. Milu sih. Hilang kan tiang-tiang. Nah, ini baru mulainya. Niki sampun sané dedehang tiang mangkin. Mara aja tiang nengok. Mani-mani nah, Mbak. Kénkén. Ngék. Ngék. Kejapan. Yé, lengeh, nak nengéng, nang masih kejapan. Nah, lah, oké, siaga, uli betén kan menék, uli duur kan tuwet. Raosanang di tengah-tengah. Jengéng matané, hé. Oh, kéto nyén magnetik. Koni. Oh, bisa, Nyai. Salah. Wasita nimita anta manemu mitra. Wah, cekuang dalam wali. Jodoh dong jang balung gelah buat datang, Nyai. Wéh, nak yang wawani malih pisan tuh, yang ngerti. Wasita nimita anta manemu mitra. Puas rasan kenaé dadi janda tua, yén suba ketemu ngajak mitra. Wéh, mitra apa maksudnya itu? Yang ten uning, men tubian apa sué menjanda? Yén sampun udah mitra. Mitra, artiné prakanti, timpal, sahabat. Oh, kénten, mana yang, yang terus pelakor. Oh, rana mitra mangluhi, waraguna mangluhur. Mitrané dini artiné sing ada luihan yén ngajak pasmitra yadnyan kepintaran. Tuh, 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 mitra utama. Eh, apa tuh yang lingsir? Bénjangan tiang kok malih nak muani dia dua. Mitra, kepisan anggo mitra nyut, anggo timpal, pang meningkat kualitas hidup, eh. Aduh, tuh, Biang, usah aja kan iko ngomongang mitra, mangkin medalé mangkin ora wénten api, iko nang kain tiang. Sregep tiang gayang jani, jalan medabdab, nyandra rauh Prabu Luwih. Mangkin dumun, udah ada bini mati gitu. Nada geling wesi negara. Tumut saha para yoda. Oh, Ida Sang Prabu saking jagat Gilingwesi. Ah, tamu kanegaraan. Yéh, nyandra tamu asuki, kan sampun biasa. Mitundung pacang mateni ain di rada sungsang. Nggih, yén kénten ya, mangkin juru masak puriné sami gegerain titiang, mangda mayah nyangga tamin paruma Ratu Biang Lingsir. Mogi sida trepti malih. Ratu Jon gelah dadi sang nata ratu. Angga-angga, apa sida nyujur jagat kerti. Tata tentrem kerta raharja kemari pala jinawi. Ibu, kija kadén lakona? Ibu sing ada dini, kenyur sing ada dini, kenyur masih sing ada dini, onyang-onyangan sing ada dini, Ibu. Ibu dini, Ning. Ibu. Ya, Ning. Nyonya deh, Bu. Wéh, nagih nyonyo, yo. Ngudiang cening nagih nyonyo. Suba bajang metegel gitu lah katian, Ning. Iya, kelawan tiang ngongék-ngongékan. Ah, ngudiang nyonyo niku ngongék-ngongék, kan jeg benyah nyonyo niku, eh, Ning. Eh, jangan salah, Bu. Ya, ngudiang kadang memang ngonyah nika. Ngonyah apa dah, Nyur? Nyonya, nyonyo benyah. Oh. Yér, Nyur, jalan, pedakin cening ayu. Nggih. Ibu nganti. Yér, Nyur. Ira kemedal men normal jantungnya ini, Nyir, Nyir. Nah, ngudiang kemedal nak nang jantung normal. Mento, yén jantungnya ini sing normal, maro ira medal, copot jantungnya ini. Ya, kan jantung, nah. Jantung api ini kecopot, aduh. Ban nepukin kejegégan ira, eh. Langah, langah, langah. Buin kuning kepirang-pirangan. Dija ada memedi jegég kéné. Awak tegas langgara langsung manjar tini semampai. Mana déné, Dé? Kungku panda tawani. Lamun sakadi tayungan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, lan misi gerabak kungku panda. Sebenarnya anak kami nak spesialis tuh. Tuh, anak selang tuh, nak selang alis tuh. Setuju, setuju. Kén ibu Cokor Ratu, nanging sing dadi mas itu abang-abang itu. Apa? Mobil baru. Jelas tuh anak semata wayang nih. Kagiat itu. Hei, siapa itu? Kenapa tuh? Cening-cening kéto baat ibu gelah. Oh, lebihan aban-aban. Ibu. Cening ayu sayang. Sayang, nanging sayang. Dadi sumbrang. Ini tak dua ngomong gelah penyeruan biji-biji, ini sing ada payah, sing ngomong kaé, ning, ning. Yén, Bu. Payasin kena gelah, eh. Eh, payasin. Kecil, kecil, kecil. Kecil, kecil, kan. Aduh, ayo. atur tiang anak ngaturang sembah. Ngadeg déwa. Nanak sayang. Oh, sayang, sayangnya, sayang. Sayang. Mémén gelah umurnya 17 tahun nangé. Gelah umurnya 5 tahun. Balita, balita né nangé. Bisané iya. Bisané nak engkau punya malu. Kéné parang lu. Bawas ibu rungu jani. Gawat, rasane gawat. Ning, dini nagah, Ning. Done satuan ibu kaki dini dewa. Jani. Apa? Sandiwara gitu? Sayembara. Oh, sayembara. Kan dia akan ngadakan sayembara. Kan ada di batang sayembara, nek vaksin cuma gadel, Nen. Bos, ayo. Dadi tas sayembara, Nen. Oh, Nen, Nen, aku, Nen. Ibu suba nyumekena.